tous, encore bonne année pour, bah, ce mois de janvier là, parce que nou lé toujours dans le mois de janvier. Et après beaucoup de choses, beaucoup de choses cette année, ben, pour tout le monde, hein, aussi bien dans le travail, la santé avant tout, comme il dit toujours. En tout cas, nou continue nos émissions de cuisine, de musique, de culture, dans toute sa globalité. Oui, parce que Kanal Austral, c'est ça, c'est cette trithématique ke zot i koné bien, la musique, la cuisine et la culture. Et chaque semaine, i rat pa, nou cuisine toujours. Et i ariv pa souvan, i ariv une fois ou peut-être deux maximum dans l'année où c'est moi qui cuisine. Oui, parce qu'il paraît que à force de gard demoun tous les jours faire la cuisine, donc mi doi faire la cuisine aussi. Donc, oui, mi savé fé la cuisine de toute façon avan regard demoun fé la cuisine dan télé, avan film tout bann demoun dan télé, hein. C'est-à-dire, néna beaucoup, beaucoup de gens qui viennent chez nous pour faire la cuisine. Donc, ou lé un petit peu influencé des fois par telle ou telle personne qui cuisine de telle ou telle façon. Mais en tout cas, une chose est sûre, c'est que si ou vé rèsté ou mèm, eh ben, il faudrait faire la cuisine comme i resanm aou. Et ça, lé très important, il faut le dire et le redire, que la cuisine est propre à chaque personne et que c'est pas parce que néna inn i fé sa konmsa qu'il faut absolument faire ça comme ça. Il y a pas de code, hein, il y a pas de secret, hein. Chacun improvise sa cuisine parce que, in fine, comme on dirait en bon latin, ce qui est bon dans la bouche est bon dans le plat et bon pour tout le monde, hein. In fine, il faut que ce soit bon. Voilà. Hein, moin, mi sa kuiziné aujourd'hui et mi sa kuizine quelque chose que généralement, moin la déjà fait. Mi èm bien faire ça, puisque moin la eu l'opportunité aujourd'hui d'avoir un coq, un coq noir. Hein, oui, un coq noir. Il est un peu rare d'avoir un coq noir. Généralement, bon, le coq noir, ben là, i pran sa pou fé les cérémonies malbar et tout ça. Non, là, c'est un coq noir que moin la acheté chez le boucher, hein, parce que nou soign aussi des coqs noirs ici à Bassin Labou, mais le coq noir ici, il est un peu dur, et donc là, moin la pran un petit peu moins dur parce que mi sa fé un sivé avec, mais un sivé à l'ancienne, hein, c'est-à-dire un sivé à la façon un peu française, c'est-à-dire que le vin qui sera dedans, ça va être un Bourgogne, un Passetoutgrain, par exemple, hein, avec des petits lardons dedans, avec des champignons dedans, des carottes dedans et tout ça. Et ben, enfin, on va voir, hein. Et puis après, comme lé très rare que c'est moi qui fais, parce que généralement, les massalé cabri, c'est toujours Toto qui fait ça chez nous, hein. Et donc là, aujourd'hui, c'est moi, i sa fé aussi un petit massalé cabri vite fait pou zot, comme ça. Donc, un massalé cabri avec un coq au vin. Et puis après, nou nora quelques personnes de la télé ce soir. Pas beaucoup d'invités, hein, extérieurs en tout cas, hein, que les gens de la télé que vous avez l'habitude de voir généralement. Hein, nou sava tout de suite et nou retrouve dans un petit instant pour commencer cette belle émission de cuisine. Allez, tout de suite. Comment ça va ? Ça va. Hein, bonne année. Bah, zot osi, bonne année. Hein, ben, nou lé an janvié toujours, hein, donc nou pé ankor, hein. Oui, toujours en janvié, nou pé, jusqu'à le 6 ou par là. Hein. Bon, sé moin i devé fé le massalé, mé kom ou la arivé, hein, ou va fé le massalé cabri, hein, un massalé cabri, hein. Ouais. Classique, normal, hein. Oui. Bon, voilà, parce que moin, mi sa fé un coq à la française, un civet de coq à la française avec du vin, hein, du Passetoutgrain. Voilà, un vin Passetoutgrain, voilà, hein, et donc avec tout ça. Mais tu fais quoi, toi ? Bah, je cuisine. Tu cuisines aussi, là ? Oui. Et là, on fait quoi ? L'ail ? Oui, moi je fais l'ail et tout. Ben, après, je fais l'oignon, peut-être. Ben, tu vas pleurer si tu fais l'oignon. Ben, je sais pas. Tu sais pas ? T'as pas mis tes lunettes ? Non. Hein, d'accord. Quelles lunettes ? Ben, pour éplucher les oignons, faut mettre les lunettes. Ben, j'ai pas de lunettes. Bon, ben, allez, redonne alors. Bon, allez, on va dire à maman si elle veut faire aussi un peu de cuisine. Comment ça va, Christelle ? Non, oui, ça va. Ça va bien ? Oui. Un petit cuisine pas trop compliqué, un petit civet coq à l'ancienne. C'est moi qui sa fé, donc ou sera obligé de filmer moi. Ouais. Hein ? Et puis, Patrick va faire le massalé. Hein ? Et puis, nou na Charline aussi à côté. Charline, koman i lé ? Hein, bonsoir, bonne année. Ou retrouv aou cette année ? Bonne année. Hein ? Ah, aujourd'hui, lé ri au piment. Au piment et riz. Voilà, voilà. Et après, nou na aussi avec nous Malo, hein, et Malo va ni donn anou un petit coup de main aussi, comme d'habitude, hein. Ouais, comme d'habitude. Voilà. Bonne année à toutes les personnes qui regardent Kanal Austral. Voilà, lé bon, bonne année. Et nou nora un petit pensée pour Toto qui est pas là aujourd'hui aussi, hein. Un petit problème de santé, mais va guérir après. Pas bien grave. Et pas bien grave. Voilà, lé bon. Le repos. Voilà, hein. Donk nou lé an ékip restreint aujourd'hui, na pa bonpé d'moun, pétèt talèr nora in pé d'moun va ni manzé, hein. Mé an tou ka, lané i komans. Lané i komans bien. Lé bon ? Bah OK alor. Alon, alon, alon démaré. Alon démaré. Moi, je démarre tout de suite. Eh ben, bonjour, hein, et comme prévu, c'est moi aujourd'hui kom i ariv pa souvan, mé in foi par an, mi fé in ti pé la kuizine osi, in. É kom dan lintrodiksion, mi sa fé in kok o vin, in, é Patrick va fé le masalé kabri, puiske, bon, é kom Patrick sé in spésialis de masalé kabri zordi, é kom Toto lé pa la, donk nou va gout in ti kou le masalé kabri de Patrick, in. Moin, mi sa fé le kok o vin, mé pa ninport kèl kok, parske la, moin la u in kok noir, in, in kok la pat lé noir, in, donk sé in vré kok noir, in, avèk ankor son bann zafèr dèrièr. É sa, sété avèk le sharkitié ki lé anba, li la fine bien prop, bien nétoiyé tout, mi sa koup ali, in. É ansuit, dan in marmit, mi sa fé in masérasion a lansièn, sétadir in masérasion in ti pé pli to, in. La, ankor in ti pé bonèr, la. Moin, konmsa, ma mèt ali o fé apré, in ti pé pli tar. É sé kékshoz lé trè, trè, trè fasil a fèr, puiske ninport ki i gingn fé sa. Mèm in marmay 6 an kom Cristal, i gingn fé sa. In, parske le kok o vin lé pa trè konpliké, parske mi sa pa fé ali vréman, vréman a la fason fransèz, kom i fé in kok o vin, parske la, sé in ti pé pli konpliké, néna bonpé de kuison, néna dé pré-kuison, dé kuison in ti pé apré, é dé asézonman in ti pé pli diféran. Mé la, an tou ka, mi sa éséy de fèr in medley ant in sivé rényoné é in sivé fransé kom in kok, le famé kok o vin. É la, sé vré ke nou néna in kok, in, pa ninport kèl kok, la, ma la di talèr, avèk in kok noir. Mé kan nou fé in bon sivé, i paré ke le vin ke ou itiliz pou fé out sivé, bin, sé se vin-la ke ou boi. É bin, tonm trè bien, parske moin, ma désidé de mèt dan mon sivé zordi, in, in vin, in Bourgogne, in, bien sir, in, é in passe-tout-grain. Alor, le passe-tout-grain, sé in vin in ti pé korsé, in, é ki fé trè bien lafèr pou in sivé konmsa. É bon, kom na rienk in kok, mi pans ke mi mètra pa lé dé boutèy, mé mi mèt solman in sèl boutèy, in, é aou manz kok o vin, ou, in ? Oui, kok o vin. In ? Kok o vin, ou manz, in ? Voilà, donk. É nou va boir lot apré, avèk modérasion, bien antandu, pandan le repa. Alor, pou in kok o vin, na plizièr zingrédian. Déza, ma dékoup ali, mi sa pa dékoup ali an ti morso kom i fé in sivé kréol, in. Mi sa dékoup in ti pé pli gro, in, é ansuit, asézoné, sèl, poiv é sirtou zirof, in. É la, moin, le zirof, mi ékraz pa, in, mi lash le klou de zirof a lintérièr dirèkteman, konmsa. Omoin, konmsa, sé parske sé in kuison lant, in. Donk, sé le klou de zirof li mèm, li va donn sa vapèr, li va étal sa savèr dan le kok apré, pa bezoin de pilé ou koi ke se soi, in. Ladan, in, nou sa va aromatizé in ti pé avèk zoignon vèr, in, ki lé la, avèk du pèrsi é avèk du tin, in. Ma alé gardé dan la kour in instan si oka, ma alé gardé dan la kour si oka nou néna du poiv vèr, in, si néna du poiv vèr, ma rajout in ti pé le poiv vèr pou donn in ti pé plis de gou a se sivé-la, du poiv vèr lézèrman ékrazé, in, pa pilé, in, konkasé in ti pé, in, du vré poiv vèr ke nou néna dan la kour laba. Mi rajout solman in tomat dedan pou donn in ti pé sèt tandans in ti pé, koman i di sa, asidilé, asidilé, voilà, asidilé, in, asidilé, in. Ah, j'aime trop. Voilà, in. Bien sir, nou va rajout de la karot dedan, in. Nou va rajout dé shanpignon. La, nou la pri dé shanpignon de Paris, in, ki pous a La Rényon mintnan, lé shanpignon de Paris, in. É ansuit, pou donn in ti koté in pé fimé o kok, nou va rajout in bout de lardon a lintérièr, in, sé du lardon, in, pou se koté in ti pé fimé la, in. É voilà, apré, nou va aroz tout sa avèk se vin-la. Nou va mèt dé zoignon osi dedan, in, parske i fo dé zoignon, anfin, in ti pé d'ay, mé pa bonpé d'ay, parske l'ay lé pa vréman inportan, anfin, kat, sink gous d'ay solman, parske na rienk in kok, li lé pa trè gro, le kok, li fé a pé pré 2 kilo, donk pa bezoin bonpé d'ay. Nou va lès ali repozé. Pandan ke li sra o repo o frigo laba, parske kom i fé in ti pé sho la, in, donk nou va lès ali, nou mètra pa ali déor, in, parske mi rapèl in foi, ma la fé inn, é ma la lès déor pandan 4, 5 èr, é li la komans tourn in ti pé, in. Donk, du kou, ma mèt ali o frigo, é apré, bin, Patrick, li va komansé son masalé kabri, in, li va fé son masalé kabri, é in foi ke son masalé kabri sra prèsk fini, ma rékipèr le fé, épi ma mèt ma marmit o fé, a fé trè, trè, trè dou, in, é ansuit, nou va alé fèr sak nou na a fèr, nou lès ali kuir, in, nou lès ali kuir. Kuison lant pandan omoin minimom 2 zèr de tan, in. Mé mi pans ke sa part plis ke sa, parske le kok lé pa in kok dir, donk nou nora pa a atann dé zèr é dé zèr de kuison, in. Sé pou sa ke nou la pa itiliz nout kok ke nou na isi, nou na dé kok noir osi isi, mé sé kok lespès, kom i di, é sa, la viann lé trè dir, la shèr lé trè dir. Nou nora a atann 3 zèr de kuison, pétèt mèm 4, parske le fé, nou va voir, sé in fé trè, trè, trè dou. In, bon, nou sava tout suit, mi komans, é apré nou retrouv tout o lon de sèt préparasion-la, dan in ti linstan. Sé bon ? Alé, tout suit. Bin, si, apré, bin, Donk, konm ma di talèr, in, lo kok, mi koup ali an gro morso konmsa, in. Parske i fo pa ke li lé tro fin. Si li lé tro fin, konm la kuison va èt dousman, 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 li risk de tro kuir apré rapidman, donk lé pa bon, in. Donk, voilà. Bon, mi kontinié. Donk, fo touzour lavé sa tomat avan de la koupé. Bin, frot ali bien, lav ali. Rogard out doi, in. Ki t'a apri a koupé tomat ? Bah, tout le monde. Parce que des fois, je vous regarde, des fois. Ouais, mais tu as pas pris la bonne leçon, hein, parce que je sais pas qui coupe la tomate comme ça. Mé banna i fé pa sa. Sa sé tomat pou in salad de tomat, sa. Ah oui. Sé pa pou lo kari, sa. Na tronpé, in. In, la, tronpé, alor. Ah, il faut faire plus petit ? Oui, plus petit. Ok, bon. Non, pas comme ça, comme ça. Coupe au milieu. En deux. Non, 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 en deux. Comment ? Ah. Koup tomat. Li la pou koup tomat, mé li la kru konprann ke té koup tomat konm dan in salad. Ah. Donk, du kou, li koup ali an ron. Apré, li koup an kat. Koup pa d'min. Lo bich la pas dèrièr. Parske konm tomat lé pa bien mir, é vo mié koup ali bien. Lès bien. Sé sèl-la, lo poulé, la, ma fine koupé. In ? Bon, na kan mèm in ti pé dolo dedan, mé mi préfèr vid dolo la, in, parske, Donk la, ou tir tout dolo dedan. La, mi anlèv tout dolo dedan. É la, donk, nou komans par in pé d'luil. In ti pé, mé pa bonpé d'luil, in. Ou la vi, in ? É lasézonman. Sèl. É pèrsone i doz pa isi, donk i fé touzour a lèy. Fé konmsa. Si i mank in ti pé d'sèl, va razout apré. Du poiv an poud, konmsa. In ti pé osi. Lo poiv vèr, ma razouté talèr, parske i fodra alé rodé dan la kour si néna lo poiv vèr. In, lo zirof. Konmsa. Antié. Antié, voilà, sé la. Konmsa. É donk, mi sa razouté dan in ti linstan dé zoignon. É pa ninport lé zoignon blan. Dé gro zoignon konmsa. Ou voi ? É sa, lé fasil a nétoiyé, sa. Sa, i plèr pa avèk sa, in ? Parske ou na lé zoignon, lé ti zoignon rouz, konmsa. Sa, ou plèr avèk, sa, ou plèr pa avèk sa. É lé zoignon la, in, zis éplishé konmsa, in. Apré la, néna in ti pé de trik noir dési, in. I fo lavé, in. In, mi lav ali, in, é mi dékoup ali tout suit osi, in. In. É mi koup ali an gro morso konmsa. An gro morso, é apré ou lash dedan. Lash dedan konmsa. Pa bezoin krazé, pa bezoin machin. Ah, pa bezoin rien. De tout fason, avèk tout la kuison i nora dedan la, li va fé, in. Du tin, du pèrsi é dé zoignon vèr. Parèy, fo alé lavé, in. Dé trik vèr dedan, in. Mé lé zoignon vèr la, in, mi razout ke la ke d'oignon. Dabitid, sé sa ki trap, i zèt. Sa, fo alé planté, ousa plant ali. Sinon, ou plant dan la poubèl laba, in. É li la, tout suit konmsa dedan. Donk, konmsa. Ah bin, pa konpliké, ou trap tout, ou zèt dedan. Ah ouais, ou trap tout, ou zèt dedan, in. Lo pèrsi, parèy, lé gro. Sé pa parske apré, sa, sé normal ke je pleure. Koup an gro morso konmsa. Konmsa dedan. É ansuit, in, non, la, ou malo la, li oi otan machin, in, demann aou dèrièr. Sa gro torshon, li di, vien, ou, vien, kou d'torshon, vien, kou d'torshon. Non, sé sa. Ah, gard kosa li la fé avèk son torshon. Kosa sa fé avèk sa ? Bon, lo tin, in, lo tin, konmsa. Lé shanpignon, in, mi pouré razouté tout suit. Alor, lé shanpignon la, in, i fo pa, fo évité de lé lavé, in, i fo lé froté. Donk la, avèk in ti trik konmsa, ou frot ali pou nétoiy tout la salté, tout lo trik. É ou lash ali konmsa dedan, parske dèk ou komans mèt lé shanpignon dan dolo pou lavé, li gonf é li absorb dolo, in, Charline ? É apré la, in, sé pi dé shanpignon ke ou manz, in, ou manz in éponz ranpli d'lo, in, voilà. É la, touzour parèy, an dé. Donk, mi rajout troi konmsa dedan. Épi ma rajout lo rès apré, parske si mi rajout tout, tout suit la, in, li va kui tèlman a la kuison ke ou vèra pa ditou lé shanpignon, in. É sa rajout lé karot, in, lé karot ke lété lavé avan, mé sa lav in ti kou parske sé pa moin la lavé. Donk, vo myé dé foi k'ine. Mon biyoul lé in ti pé sal parske néna ankor déza tout bann zafèr dedan, ma pa nétoy ali, puiske de tout fason, tout sak lé si mon biyoul la, bin, i rant dan la kuizine. Donk, sa sèr a rien, li lé pa sal, li, la. Donk, la, konmsa. Desi, toujour parèy. É sak lé bien, sé k'i fo rajout in ti tomat avan. Tomat, ou la lavé ? Sé bon ? Non, bin, sa, Christian la fine fé, la. Bon, ba, alé. Donk, voilà, sé... In ? Non, mi vé an gro, moin, pa sèl-la. Ah oui. Ah oui, in, koupé konmsa, an troi, konmsa, é voilà, dedan, in. É ansuit, voilà, sa sé du lar, in. Mi rajout ankor in ti zoignon in instan, mé sa sé du lar. É donk, dan se lar-la, mi sa dékoup ali, é mi sa rajout ali osi dedan, in. Ansuit, mi sa aroz lo vin, donk nou va rovnir in ti instan. Sé bon ? Ok. Travay an ékip, alor. Donk, on remèt o prop. Ouais. Apré, li ariv dèrièr. Antretan, ma la romèt in not zoignon blan dedan, in. On koup an gro, in, konmsa. Parske mi pans ke lavé pa asé, in. Voilà, li lé konmsa. Mi sa prépar sa, épi nou rajout sa, é apré lo vin, é apré nou lès repozé. Sé bon ? É voilà. Ok. Ma salade. La salade, c'est moi qui fais. Ah, merci, c'est pour la salade. Bon, kan la fini la, donn amoin zoignon. Voilà, donk sa, mi rajout dedan. É mi débouch mon boutèy de vin. An atandan, prépar toujour zoignon. On passe tout grain à l'intérieur, hein. Et c'est pour ça qu'il faut prendre, quand on fait des civets comme ça, là, hein, le vin royal aussi, il est bon, hein. Sauf que pour avoir le petit goût vraiment, non pas de l'acide, puisque dans le vin royal, des fois, il est un petit peu acidulé. Donc, il faut prendre un vin un petit peu plus corsé, je veux dire, hein, parce que le vin royal est un petit peu sucré, Charline, non ? Hein, nout papa té boir sa, nout granparan té boir sa toultan. É bon, zot lavé kouraz, hein, koman, hein, parske fo dir ke le vin royal, sé in vin. Kan i boir de vin royal, la, i fo fé le vant apré. Alors, parce que le vin royal, c'est un vin d'Espagne, hein. C'est pas pour autant que c'est un mauvais vin, hein, mais sauf que c'est un vin qui sert plutôt à faire un civet créole, hein, la toujour mèt sa dedan. Ouais. Et c'est un vin qui était déshydraté et réhydraté ensuite. Donc, du coup, disons, li lé bien, hein. Li lé parèy lontan kan té boir la boison hydraté, la Tang, ki apèl. Ke Tang ou boison Tang, hein, ou té mèt in ti pé la poud dedan, mèt dolo dedan, é apré ou tourn d'in kou. É la ou nout ji, hein, konm la ou néna osi de la limonad, dé konmsa. On a du thé comme ça aussi aujourd'hui. Donc, du coup, c'est pour ça que le passe-tout-grain est très, très, très bon, hein. Alors, le passe-tout-grain coûte un petit peu plus cher qu'un vin royal, puisque un passe-tout-grain comme ça doit coûter à peu près 15, 16 euros à peu près la bouteille. É nou va mèt rienk in sèl boutèy dedan, hein. Voilà. Voilà. La, mi pans ke li lé bon, hein. É ma tourn ali kan mèm in ti pé, hein, a la min, hein. É mi si di, ah, mon min lé prop, hein. Dopi talèr la, mi fé ke lav mon min, alor donk, hein, forséman, li lé in ti pé prop. É le shanpignon, nou va rajouté apré, hein. Voilà. É néna la pat dedan. Oui, néna la pat dedan. Dé pat noir, Charline. Hein ? Asé ? Oui, sé sifizan. Donk la, mi sa mèt ali o frigo, hein ? Épi nou rovien talèr. Pandan se tan, Patrick sa fé son masalé kabri. Hein ? Lé bon, la. Alors là, du coup, là, c'est le cabri. Ou la mèt koi, bouyi ? Non, non, on va mettre un petit peu. Ah, antrin kui, la ? Ouais. Ah oui. Ouais, mèt zépis salé. Donk, ou fé kui tousèl avan ? Ouais. Sa fé frit. Oui, apré, apré, ou rajout tout ti pé, ti pé. Koman i drès sa bien, la ? Fé zoli. Bah oui. Fo fé zoli. Ti dékorasion talèr. Bah oui. Fo ke lé zoli ke li pran. Ah bah oui, kan i manz, fo bien zoli, bien bon. Ah, la, li fé bien aria, hein. Bah oui. Bah oui. Bien aria. Bien aria, li vien isi talèr la. Bien aria, li ariv dan in instan. Mé bon, li ariv kan la kuizine sera fini, mé bien aria, lé konmsa, li èm bien agrémanté, aranz bann pla, bah oui, fo ke lé zoli, li donn anvi. Ah, nou, nou lé in pé pli présé, la, ma fé sa, ala va vit, é, mé Patrick, li, la, li na le tan, la, mintnan, li na manèv, hein, regard la Charline avèk li, la, li na manèv, li, la. Patrick, koz pa bonpé, la. Hein ? Ben, non, non. Ah, bah oui. Non, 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 mèt pa, mèt pa, mèt pa. Mèt pa piman. Hein ? Alor, du kou, ladan, li va mèt koi ? Nou na lay, zinzanm. Lay, zinzanm solman. Ouais. De sèl, nou razout laba. Ouais. Épi, ben, kan nou mèt pa piman. Donk, apré, va manz lo piman a koté. On fé sos piman a koté. Alor, la, ou razout koi ? Silon. Silon. Ou la fé fritay osi ? Ah, ouais. Ah, sé déza sa. Pi la, i touy, i touy. Donk la, ou mélanz in ti pé, apré ou kouvèr. Oui. Apré, talèr, mélanz. Ti pé, ti pé. La, out kabri la fine rann son lo. Ouais. Ou mèt silon dedan. Ouais. Hein ? É la, ou razout lay, zinzanm, hein, é in pé zoignon osi, hein ? Ouais. Lé bon, alor. Ok. Hein ? Bernard, koman sa va ? Sé bien, Jean-Claude. Sa va, sa va, sa va. Si, ben, i fé plézir retrouv Kanal Austral. Ah, ben, an nouvèl ané, la. Ben, mi profit lokazion de fé in gro big up a tout nout kolèg Kanal Austral, hein. Ouais. Sak lé la, sak lé pa prézan, sak lé prézan. Ouais, ouais. Épi, ben, in trè bone ané pou tout La Rényon é le mond antié. Ne pa oublié ma fami. Bone ané azot tout. Lé bon, ok. La, ou razout tomat dedan tout de suit. Hein ? Tomat té pa trè bien mir. É té koup in ti pé, machin, parske sé Cristal la koup tomat. Voilà, hein. In ti pé poiv, hein. Ah, ou mèt in ti pé poiv dedan, hein. Ouais, ouais. Voilà. É la, safran dedan tout de suit. Pou kolor ali tout de suit. Ok. Mèt in ti pé safran, hein. Sé safran i donn la koulèr, hein. Voilà, bon, bon, sa i donn. Hein. Salé dedan. Masalé Mami Charlette, hein. Ben, konm dabitid, in gro masalé, masalé isi, hein. Momon i fé masalé an kantité. A di, omoin, i mank pa ditou, sé Kanal Austral masalé. Ah oui, sa, fransman, mi di, oh, sa, sé kèlkin ki bos, hein. Ouais. A son az, fransman, je le respecte. Ah. Voilà. La, fine done koulèr, la. Alor, ou gard, ou gard, ou gard, mé ou koné bien, ou manz pa. Non, pa, mé moin, sa, i koné koman i fé. Koman i fé osi. Eh, sé pa parske ou manz pa, ou koup, ou fé pa, non. Ou fé osi ? Non. Non, ou fé pa. Ou fé pa. Hein ? Dakor. Hein ? Ah, la koulèr lé zoli, la, hein ? Ah, oui. Ah. La, apré, Patrick, in ti pé dolo, apré, mèt ali kui. Oui. Ah, in ti pé dolo, apré, mèt ali kui. Hein ? On va voir si talèr i mank in ti pé. I mank in ti pé masalé, la rajouté talèr, hein ? Sé bon. Hein ? Lodèr la monté, hein ? Dèk la mèt dolo, vu koman lodèr la monté, hein ? Ah oui. Ben. Alé, la, i kouv ali, lès ali kui in pé. É apré, talèr, i rogard tazantan, hein. Voilà, la, donk, le sivé la fine pasé, la pa atann tro lontan, hein, 1 èr d'tan a pé pré, hein. Li la masèr in ti pé, hein. Ma la rajout in ti pé d'vin, hein, donk, anfin, in boutèy é dmi. Hein, parske la viann lété pa asé kouvèr. La, la viann tout lé kouvèr. Nou néna le tin, nou néna lé zoignon, nou néna le pèrsi, nou néna le sèl, le poiv, le jirof, le ti lardon dedan, le ti shanpignon osi dedan. Regard le ti shanpignon konmsa koupé trè gro, le gro zoignon, hein, lé zoignon blan, lé karot, épi voilà, sé tou, hein. Sèl, poiv é jirof konm épis. Hein, la, mi mèt ali su le fé. Hein ? Voilà. La, le fé, zot la vi, li lé pli ou moin for. Hein ? É mi sa lès ali mont in ti kou an ébulision. É dèk li sra fine mont an ébulision, mi bès le fé. Hein ? É mi lès ali kui konmsa pou 1 èr d'tan, 1 èr d'tan é dmi a pé pré, a mon avi, lé bon la. Hein ? Voilà. É tout va kui an mèm tan. Donk la, nou atann ali. Alors que dans un vrai coq au vin, normalement, lorsque ça a été fait, normalement, soit la veille, soit le matin très tôt, ou sort la viande, hein, ou gard le jus de côté, É tout la viann, ou fé revenir la viann. Hein ? É apré, ou rajout le ji dedan é ou mèt an kuison lant apré, hein. Nou la, sé pou sa ke ma di bien ke nou fé in mélanz de se sivé kréol la avèk in kok o vin in pé pli fransé. Donk, nou la pa fé revenir la viann, hein, nou mèt ali tout suit su le fé, nou lès ali kui konmsa. Hein ? É bon, alé, bin, talèr, kan li va revnir, li sra bon. O fur é a mezir, nou va regardé. Bin voilà, la, nou na apépré 10 minit de kuison. Li la mont bien an ébulision, la, nou la bès de fé. Moin, konmsa, li fé in ti kuison normal, trankil, hein. Bon, li lé pa noir konm avèk lézot vin, parske le passe-tout-grain, la, hein, li lé pa tré noir, li, hein. Donk, i fo abitié osi, hein, manz in pé sivé, in pé blèm, hein. Ouais. Ouais. Li va shanj koulèr talèr, apré, kan ma mèt son poud de maniok a la fin dedan pou fé son rou. Hein, pa konm ma ti marmay i fé le rou, la. Hein, ali, sa fé son rou, li la, a la fin. Hein, apré, avèk tout lé zèrb ke sa mèt dedan, la, hein, le pèrsi, le zoignon vèr, apré, a la fin. Ou va voir apré. Christian, kosa ou pans, ou ? Li lé san mo, li lé san voi. Li lé san voi ? Non, parske li lé pa abitié oir sivé lé klèr. Hein ? Sé akoz de se vin-la. Ou la inprésionn ali, alor ? Sé akoz de se vin-la. Regard, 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 regard koman li lé. Regard sa koulèr. Ouais, ouais, ouais. Ou voi ? Sa koulèr, sé in koulèr rubi. Hein ? Donk sé pa konm le vin rouz, machin, lé tré, tré rouz san, la, hein ? Donk sé pou sa ke le vin, mé apré, sé, ou manz le gou, la. Hein ? É mi la, sé, normalman, i fo in ti kokot pou sa, hein, in ti marmit an tèr kuit, sa, sé promié sivé de lané ou koi ? Ah ouais, pou le 31, ma fé in. Non, non. Ma fé in kanar, in kanar. In kanar. In kanar. Hein ? Sèt ané. Ah, sèt ané, oui, sèt ané, sèt ané, ouais, ouais. Hein, bin. É la, ou profit lokazion, la. Sé, bin, ou fé in ti sivé konmsa, ou la pran in ti mésaz, di o jan, la. Moin la fine di azot tout. Pou moin, mi di azot ankor bone ané, shak instan, mi di azot bone ané. Hein, ou koné, a fors de dir bone ané, la, tro de bone ané, la, défoi, i tié le bone ané, ou koné. Pa bezoin di bone ané. Voilà, le promié sivé de lané. Bin voilà, le promié sivé de lané, konm Bernard i di, hein. Ah non, Bernard, le bone ané, 6 moi avan, 6 moi apré, nou fèt touzour bone ané. Donk, ouais, ouais, ouais. É apré, de tout fason, hein, la bone ané, la, i komans o 1er janvié, fini o 31 désanm, hein. Ouais, sé vré, an plis, hein. Tout lané, ou pé souèt bone ané. Sé konm ton anivèrsèr, sé tou lé zour ton anivèrsèr, hein. Ah, ma fé mon anivèrsèr kat foi, moin, hein. Kat foi ? Ma pran légzanp sur Thierry Araye. Koukou Thierry. Hein, Thierry Araye, li la, hein, li fé son anivèrsèr pandan in moi, li. Ah bon ? Ah, mi di akoz li, kan li gingn, moin gingn pa. Hein ? Patrick i ri. Moin gingn pa, moin, ma fèt li mèm ti 2 semèn. 2 semèn, lé pa mal, non ? Thierry, ou di, té, ou la kopié si li. Ah, bin, mi kopié si li, ouais, pa grav, sa. Nou dé kamarad, nou, ouais, pa grav, li kopié si moin, mi kopié si li tout. Bin, lé bon, nou la done in bout sivé, alor. Lé bon, alor, lé bon. Mé apré sa, nou, kan nou va manzé, nou va pans ali. Lé bon, alé, alé. Talèr. É, mé ton afèr, sa va, la ? Ouais, bin la, li komans sèk, la, hein. Ah, ouais. É donk la, hein, zis pou fé arivé a la fin, konmsa, la, hein. Avèk in ti pé desi, zis pou finalizé la kuison, la, hein. Alé, mèt tout fini. Hein ? É mi fé konmsa. Sa marié, koi. Bon, marié, sa, sa i égzis pa, sa. Si le nonb de boutèy, ma fine souf dedan, la, na lontan, mé noré été fini. Voilà. Vien, vien, vien gard in ti kou. Ah, vien, in ti souf dan boutèy. Ou la vi in mésyé souf dan boutèy. Ouais, la souf dan boutèy. Ouais. Lé pa vré, sa, sa, zot i rakont zistoir. Mé omoin, ou pran la kantité, sinon, ou lavé. Konbien de foi ma fine marié, sinon ? Oh, le nonb de boutèy ma fine souf dedan. Ah, fine, hein ? Moin, mi vé pa. Ah, moin, mi vé pa. Voilà, donk nou lès ali kui in ti pé mèm. Mi bès in ti pé le fé, hein. Sa, sé in kok o vin. Hein ? Mé in vin klèr, in vin rubi, in passe-tout-grain. Ah, passe-tout, demin la fé, hein. In passe-tout-grain, sé... Mé sa, nou boir passe-tout. Non, nou pa boir. Non, non, nou la gard. Parske nou la parti fé in not boutèy. Oui, oui. Hein, nou la gard. Nou la mèt dedan. Voilà, soi boutèy, hein. Ah non, la pi, nou la mèt dé boutèy dedan. Mé bon. É, ou koné, sé sa le promié sivé de lané. Promié ? Non, non, moin, mi koné dézièm. Ah non. Ah, ti manz in demi. Voilà. Hein ? Bon. Bin, lé bon, non, sa va, non ? Lé bon, sa va, la. Alé. Hein ? La, nou lé prèsk bon, nou, la, hein ? Ouais. É rapèl, talèr, nou la razout in pé de shanpignon a l'intérieur o dépar, dan la masérasion. É bin, le shanpignon, avèk la kuison, la, bin, ou voi pi ali, ou la, hein ? Ou voi pi ali ditou, parske li fine fonn dedan, hein ? Ah, dakor. Bin, dayèr, ou voi ankor le ti lardon, hein, lé morso de lardon, ou voi, hein ? Ouais. Hein ? Lé morso de lardon, ou voi. Ouais. É la, mi razout la dernièr parti dé shanpignon. Hein ? Shanpignon de Paris ? Shanpignon de Paris, hein ? Non, La Rényon. La Rényon, mé i pous a La Rényon mintnan, hein ? Sé La Rényon mintnan, alor. É, lé bien kui, hein, parske gard la pat. Ah ouais. Hein, lé bon, hein ? Ah ouais. La, mi lès ali konmsa, la. Hein ? Lé bon, nou, la, hein ? Bin voilà. La, mi sa koup de fé, moin, in instan, parske le shanpignon la, rienk avèk la vapèr, la shalèr la, li sa kui. Mé rogard isi kosa Christian la fé. Donk, koup de fé. Koup de fé. Parske gro, non, non, mé, banna, kan i manz 2024, mé pou la fé, moin, non, non, mé sa, sé parèy malbar sa, kan i manz fé, koup de fé. Non, i bat de fé, non ? Banna i koup de fé, si. I pik kouto la, tiens, parèy, i marsh bien, tousa, ouais. Bin, amoin, mi tinn de fé. Mé sa, ponpié, tinn de fé la, non ? Ah, ponpié, alor. Ouais. Ah, ou sanm le ponpié. Mé avan, i tinn de fé la, hein. Mé sa fé kékshoz, moin, in instan, hein. Bon. Mé mi parl aou talèr, mé sa fé le rou in instan. Mé ala, vien voir in ti kou. Vien voir in ti kou, vien voir in ti kou. Poz pa la kaméra par tèr. Vien voir in ti kou, kosa li tann fé. Ti pé zoignon vèr. Non, sa pèrsi. Pèrsi. Ti pé zoignon vèr a koté, sa razout dedan. Hein, omoin, konmsa, nou lé trankil. Apré, nou nora du vèr apré. Voilà. Hein ? Apré, sa fé Mé sa fé le rou, moin. Voilà. Ah, li sa, ah, dakor. Le sèl fané, alor. Ouais. Hein ? Voilà, voilà. Lé bon, la ? Ouais, lé bon. Bin, nou artrouv. Lé bon. Christian, li vien d'arivé, alor. Ah, ouais, mé, ah, bin, pa parèy, sé plis, mé le konpléman. Hein ? Li ariv pa lé zoignon vèr, konm i di. Voilà, bin, parèy. Hein, pa lé zoignon vèr. Non, pa, pèrsi, li ariv a la fin. Li ariv a la fin, alor. É parèy, garson, alor. Bin, voilà, garson. Hein. Sé koi le problèm, garson, la ? Non, li di garson. Garson, li ariv a la fin. Ah non. Eh, donk, bann madam i gingn dé fiy, la, fo zamé dézéspéré parske le garson i ariv apré. Apré, voilà, voilà. Voilà. Sé vré, sa, sé vré. Bin, sa va èt sa. La, nou sa fé le rou, konm nou la di, la, hein. Ouais, ouais. Donk, ladan, la, ma mèt in ti pé de poud maniok, mé nou pé mèt osi de la farine, sinon, pran poud maniok, hein. Évantuèlman, de la maïzena, lé ankor méyèr osi, hein. Ah bon ? Fo fé atansion parske fo pa k'i bril, la, parske li ariv an fin de kuison, li, hein. Voilà. É ladan, mé kan ou fé in ti pé de kotomili, fé le vèr, in ti pé de zoignon vèr, anfin, pa kotomili, pèrsi, par égzanp. Rogard, hein. Konm in ti lassi bann Zindien i boir, la, hein. Ouais, ouais. É la, ou razout in pé dedan konmsa. Sa, pou moin, la sos lé, voilà, épési la, la sos. Oui, pou épésir in ti pé, pou lié. Sé in lian, sa, hein. Sé in lian. Sé in lian. Ouais. Hein. Voilà. Ok, lé zoli, hein. Ah, ma avé mon mashin, sé bien, la ramas mon. É rogard koman li lié tousa. La, mi koup de fé, hein. Koup de fé. Ah bon, koup de fé, alor, sa, sé la blag 2024. Voilà. Voilà. Ki vé gouté ? Fé la sos pou gouté. Ah, mi doi pa alé pou gouté. Hein ? Bon, la, sa mèt le pèrsi, Jean-Claude ? Ti pé pèrsi desi. Ti pé zoignon vèr par a koté. É ou la vi, li fé pa konm le Toto, sé pa pi. Non, é na fé zèt, li. Voilà. Alor, rogard in ti kou. Zoli, hein ? Lé bon, non ? Bravo, hein. Excellento. Excellento ? Ouais, excellento. Excellento. On va dire ça comme ça. Lé bon. Ok. Bann zandarm la, hein, kan i fé sa konmsa, sa konmsa. Hein, é bann zandarm. Parèy. Ouais. Alor, koman ou voi ? Trè zoli. Lé zoli, hein ? I san bon. O dépar, tout banna la di amoin té in pé blèm parske le vin lé tro klèr. Mé, ah ouais, a la fin, ou la vi, hein ? A la fin, non, bien, hein ? Lé bon, mé non, mé le vin lé normal, o dépar, li lé klèr mèm, mé apré, kan li pran son koulèr, li lé normal. Oui, voilà. Voilà. Bon, banna fine gout le sèl, fine gout tout, la di lé bon, hein ? Lé bon. Di moman ke na pat dedan, sé bon. Na pat dedan. Lé pat bien kui, hein. Lé bien kui, hein. Ah, mé lé bon. Voilà. Hein, pa de sousi. In kok noir. Bon, sé pou sa la pat lé noir. Ben voilà. Sa va koup Patrick pou ashé, sa la fini. Mé mi pans ke la fini, la di amoin konmsa, alé fé piman, alé fé piman, alé fé piman. Le ri lé pré. Hein ? Ben, i rès o piman, alor. Mé lé bon, mé bien, ouais, linstan k'ou fé piman, alor. Dakor, lé bon. Lé bon. Alé. Patrick la fini, li fine razout son kaloupilé desi. Kaloupilé dedan é tout. É la, li la parti bat karé. La di amoin konmsa, amoin mèm, gard. Ah, lé zoli, hein. Gard la sos la, koman i lé. Ah ouais, ah ouais. Charline, ou lé okipé o piman la, alor ? Oui, ma konm prépar zoignon. Alor, ou fine shoizi kèl piman sa fé ? Oui, piman vèr isi. Piman vèr ? Ouais. Hein. Nasé ? Nasé. Piman, de sèl, apré ? Piman, sèl, in ti morso zinzanm. Domaz, moin na poin fèy konbava. Ouais. Ben, in ti pé d'luil, in ti pé vinèg, oubien sinon in sitron. Ouais, sitron, i doi avoir. Ben, la, néna touzour in pé sitron isi. Ben, li di, mi anvoy bien la kas in sitron pou moin. Ouais, ben, kas lo pié. Hein ? Lé bon, la, ben, mi lès sa, mi arvien in ti instan, la. Dakor, lé bon. Bon, lé prèsk fini, hein ? Oui. Voilà, hein. De ri lé bon, fine mèt o fé, hein ? De ri parèy. De ri lé parèy. Oui, hein ? Zis sa épi pas a tab. Apré, pas a tab. Ouais. Lé bon, la, ok. Lé bon. Alé, tout de suite. Voilà, lé bon, piman fini alor, hein ? Eh oui. Eh ben voilà, lé bon, ou fine aranz la tab tout la. Ben oui. Tout lé bon, hein ? Sa va fé marmit sur la tab. Voilà. Bien, mont amoin in ti kou le sivé, hein ? Nou néna Torshon la, voilà. Hein, la, li la fine fé son rou, tout lé bon. Oui, la koulèr la fine bien shanzé. Koulèr lé bon. Banna la gouté, tout lé bon. Moin osi, ma gouté, lo sèl lé bon. Lé bon. Hein, donk, dan in ti linstan, nou pé manzé. Ma fine gardé osi lo masalé de Patrick, hein. Alon gard in ti kou, non ? Son masalé de lot koté. Hein, sa sé la mèm shoz, mé san lé lardon dedan. Ah, ok, ok, ok. Hein, san lé lardon, parske la, i manz pa pork. I manz pa pork. Fo voir ke, koman i lé, hein. Néna i manz pa piman, néna i manz pa pork, isi la. Hein, néna lo masalé. Gard sa. É masalé, la piman dedan, hein. Oui. La piman dedan. La koulèr lé zoli, hein ? Oui. Hein, lé bien, hein ? La, i mank in ti poi masalé, bouyon larson, fèy fig. Ah, ouais, ouais, ouais. Mé li va alé avèk in ti pé de ri blan, avèk piman krazé, konm la fé, hein. Ah, ben oui, li va alé, hein. Li va pasé, li va pasé avèk, hein. Li va pasé, hein. Pasé. Ouais. Bon, ben, ok, in instan, nou manz alor. Dakor, alé, sa tab. Kan bann marmay i fine arèt fé dézord. Sé vré, dézord aswar. Kan va kriy azot, di anou pa sa tab, nou manz tout, pèrsone i kriy pi la apré. Mé bon. Ok, alor, alé, à tout à l'heure. Dakor. Mé bon, la, out masalé lé bon, la, fini ? Oui, fini. Ouais. Ouais. Té pa tro bezoin réshofé, lé bon. Non, hein ? Sé pa tro. Ouais. Pa tro konpliké, alor. Pa tro konpliké, hein ? Sé bon, hein ? Ah, oui. Eh, touche pas. Bon, Christelle, bon appétit. Bon, sé lé zanfan dabor, hein ? Les familles, les enfants d'abord ? Oui. Mé lo bato i koul pa, la. Non, lo bato i koul pa. Bien, la. Bon, alor. Sa va, alor ? Sa, i manz in ti pé. Éséy, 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 éséy in ti pé. Bonne année, bonne santé pour 2024. Bisous à toute la famille. Big up, Kanal Austral. Ah, di, oh, ou la pri sa bien. Ah, non. Bien. I ariv otomatikman. Ah. Ah, ou koné, hein, sak nou lé kontan de retrouvé an 2024, bah oui, hein, sé out rir. Ah, hein ? Sé tout sak i fo. Hein, tout lo moun i èm bien out rir. Ah ouais. Ouais. Shanzra pa. Out rir lé inik. Hein, eh, lé pa in pé tro kui la, non ? Ah, non. Hein, ben, la kuison la parti in ti pé tro, pétèt, non ? Non ? Pé alé. Ah, pé alé, sa va. Eh, la mashoir lé fatigé la. Apré tout sé fèt la. Ouais. Hein ? Donk, lé bon. Pé alé, pé alé. Pé alé, hein ? Ouais. Lé bon, alor. Bon appétit. Merci. Hein ? Lé bon, sé vré, hein ? Merci, c'est gentil. Ah, ou manz tout, ou ? Oui. Ouais. Hein ? É ou koné an malgash la, parske ou sava Madagascar la bientôt, ou koné koman i di bon appétit laba ? Ma la oublié. Manz tout. Manz tout ? Manz tout. Manz tout. Manz tout. Ah ben, sa va. Hein ? Sa va. Eh, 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 Alex, à Madagascar, manz tout. Manz tout. Manz tout. Manz tout. Manz tout. Manz tout. Ok. Konm ti di manz tout, hein, sé bon appétit. Ok, merci. Ben, lé bon, merci. Bon appétit tout le monde. Merci. Jean-Claude. Mé la, ou lavé dé rol se soir. Hein. Ah, ou la fé kui. Hein. Ah, ou kaméraman mintnan. Ah, ben, ou koné, la, hein. Eh, la, néna rienk in madam ki fé plizièr shoz a la foi. Ah bon ? Ben, pétèt mi néna in ti pé madam osi si lo koté, osi, koné pa, ouais, mé ki fé bonpé zafèr an mèm tan. Ben. Parske mi koné, eh, boug, eh, di amoin, ou gingn bros out dan an siflan. Hein. Bros out dan an siflan. Ben, la, par égzanp, ou bros, fé. Koman ou fé ? Ben, mi koné pa, moin, koman ou fé, ben, ou souf dan lo dantifris ? Non, boug la lavé rat li, li. Ah. Sé son rat li, li. Ah, li bros sa otan. Ah, non, rienk aou pou sort dé blag konmsa. Hein ? Hein ? Lané i komans, i fini. Ou sort touzour sé blag. Ne change pas, ne change pas une équipe qui gagne. Ne change pas une équipe qui gagne. Bah oui, il faut toujours ça, hein. Ah, ok, alor bon, Christelle, sa va alor, nou retrouv ? Sa va, nou retrouv. Nou di mèrsi tout lo moun la fé kui manzé isi. Anfin, amoin osi avèk, parske ma fé kui in ti pé. Merci à vous. Merci Patrick. Hein. Di bonne année tout le monde, tous les amis. Ah. É na bonpé, ma pa anvoy lé vé, mé fé azot in vé se soir. Bonne année tout le monde, bonne santé surtout. Eh bon. Apré lo rès i vien. Eh bon, ok alor. Eh bon. Voilà. Nou kontinié, nou di ankor bonne année, mèm si lané fine komansé, tout le moi de janvié, ou pé dir bonne année. Bien sûr. Donc du coup, amour, gloire et beauté. Et après, si tu veux les feux de l'amour, hein, c'est pas grave. Et évite les feux, s'il te plaît. Bah si, un petit peu. Non, mais juste l'amour. C'est bon, ok. Voilà, donc, nou retrouv comme une prochaine fois. Sur Kanal Austral. Sur Kanal Austral.